bong khada dak atowar ka hinopar pikaputhak DSWDC hin pen mai kangi koila jan pangjang hawaralong ajowang kang ho thengpi ke pon adu pajang plungan pi Kuligang Lem Secretary Babu Ingti pen akoi ki pe pothak Food and Civil Supply Area Inspector Longkumar Ingti Langplar achipi Isibirta ki me RJ tha Karbi Anglong Tourism Sai campaign patir piponsi ningkan ke thomaphan State Institute of Hotel Management SIH Dimapur along Hospitality and Tourism Management Surihini Rankore ke thompen Surihini Rankore truck of Harman ke Charlie Dundong Japan Varsai ki me van pilo Lasopen Pacheton Dunsi Arnisi of Harman Career Counseling mate Career Guidance ke padoji of Hansitami Arni Lapen Adim Sik Ponlo Bangsoy jame ke padoponji lake jakhonga chiklo niphai ke thom arni Diphu Tourist Lo Shalong Bangsolong main ke deng ponji mate registration of han ki jut siarni lake jakhong niphai I siarni henlo Ningke hang bang phubang phiatum ang ton alam kachini pa meje aphan 93654 97679 kalite 700239 4232 number along humri ignore Kardom Pinikarbi Prime Time Bertang Ton Pen Arjupanik Thang Daythor Social Welfare Development Committee hin pen chapatir piponsi Pini Daythor Forest IB along Daythor pen rongbong khata towar keheno kilit parpik puthak chingki jethan padopon Lakhaing ko truck Duarbaguri MEC constituency ang tangpi Daythor Police Station ke parlo Daythor Forest IB along Daythor Social Welfare Development Committee hin pen chapatir piponsi Daythor pen rongbong khat atowara puthak chingki jethan padopon Daythor Social Welfare Development Committee amai pulong ki be chunbang amoron terang Daythor Rangsali Development Committee amai phupen chunbang pen kedang lok Duarbaguri rongasar hawar amai members Jiten Hansel pen Daythor tu rongbong khat arat atum penang an chetongdun Bangso kachingwa along Jesimet Daythor Social Welfare Development Committee hin pen ke Daythor tu rongbong khat atowara puthak chingki che thanang kok alam the bangke towara kili ka he no parpi ga joksi rada tum pen chingki che than pon bangso kachingwa hu sangti amoholder atum aphan isi ke pachini mate kachuning rialam the nonamat prabjin pen labangso atowar sangti nang thok preson te mesenji athema school college students pen ke chenglo ke sokiun e anta labangso atowar pen si kedam ke wangnang Matha damlote Karbi Anglong ke National Highway lo lasi bangso towar ke pa mesenji aphan siding ponangji pusi chingwai pon ke cheng sia bang ke dili chuning ri pen pachini eng tung la lo prabjen pen la Daythor pen romohan abdak PWD long achokomar tum aphan si pachini eng tung alang litum prabjen pen la langbung langplek ki pleng dungdo la bangso bang lang thu pen ke pa kreng klong ye phan si chuning ri lo la pen la bangso long PWD authority la pen bangso in charge atum do alang litum RDN pen kibang ilang arui pen bang ke lang mung lang plek alang ki thui phansi chuning ri pen pachini pon lo la pen first time chuning ri tung itum Karbi Anglong Autonomous Council chief executive member Dr. Tular Monghang sar first time chuning ri kang tung athe la bangso atuar along ke dam tang first time long e som pon lo first time la son kupini kisung dokok thai pemeni tangpon pedet nangnak dokok lo lasi radakar iya bang alang li stami de warbagri arat phan matha pen apar stami Karbi Anglong aparman alang li ningi the mate alang li jinso matha pen labang so du warbagri krongplut national highway lo Karbi Anglong national highway lo PWD road bang pradin ben selam pi sonde mesenji pusini tum arat pen chuning ri lo bangso kachingwa along rachari alama bangki one day lasi ni litum akemang bangki rat ke cheleng atowara bangki nang sema pi ponangpu la henlo puta ninje pontu don tu te lipung te ratsi ganing ye nili le ganing ye palam bali ratsi ganing ye towara bang ke rangkhanang ko pusipu la article regular atrakti along ke pon atrak hoi bang ke rangkhanang ko pusipu la si hala so ong deng no lipute mo hin ning che oi do ko la si mana stame kaching hon ka jijin so chematha seroi pu matha ran litum prabjin pen la nitum rat ka chung ria teng pen mohol dar tum stame nang selam bi sonde mesenji pusi chung ri pen pachini pon lo la pen first time gipsi bang la lo nilitum laphan bu jongpon pe abang putin stame litum minna ka cheleng atowar lo
mohaldar sitame alang litum same la sotowar si dambom lo la pen alang litum kichu I awana tu farman ka silam same la sotowar pen si chileng boblo asi ilitum nana lam chi din de pin pen kado litum chesong na pen la bang sotowar pa misen ni phandang le bori la pen na atowar le miselo lipute litum kado ve same nong me ta misen pola pen kado go ve same litum joy ki joy ban popsi ililing the la pen chini pen pa chini poneglo News report Karbing Long Lai Central Range Forest Manja East Division Angkang Koilajan Pangjang Hawaralong Non Malom Ajuwang ta Thengpi Kang Kupon Chimit Me Pin Pusi Joy Pen Berta Longdun Thengpi Thengprang Pavir Long Lipuke Forest Sai Kamatum Kaikita Pangdak Pon Bomlu Lapen Thengpi Thengprang Terai Kong Vek Jia Phansi Arputami Pek Ponlu Bonta Nona Son Make Ring Lo Pen Thengpi Kang Huatuma Phan Thek Dun Long Loi Lapen Amega Theng No Ma Thengpi Ke Pon Bom Athit Thang Na Dalam Kavedet Kisi Mangkhume Melam Tang Tela Buson Amega Theng No Ma Tai Ki Ingna Ma Thengpi Ke Paru Pen Ke Pon Long Ke Thek Dun Long Le Det Ki Kumani Forest Long Sai Kam Claim Bang Phua Tum Tong Kachira Tum Ke Doma Matang Te Tangka Kachoen Dun De Tong Amega Theng No Thengpi Ke Pa Pon Bom Aporta Ki Pudun De Det Lo Isi Kama Thadam Ye Me Alam Bino Lason se hi kedam tang wosing phai thong ke bajo por phai circuit apor malom ihum LPR truck registration number AS01W 3905 Thengpi ke pon kitleng te Pangjang Hawar along ke pasang thekpon long lo Kamang hudami meke ahawar tinta ingnam ke raiji aphat forest department dolo bon talabuan ke rokpon long aret ke thekdun long le det ma mate karju long le det ma puta chirok tok arata tumpen ningje pon Lasi kedo an forest sai kamatum tami mithang asai ta chiklem pami sikemi kali bulote karbiang long rialo thengpi thengprang nangvir detsi kikreng angalong ri cheman de ji puta churok tok adara tumpen pachini kontri dilaten bijorong ti karbiang long lai Kedam tang wosing ni paing kore siar ni Kuligaung Lams Chunbang Babu Ingtipen Pherangkya Mai Phaponsi Bokajan Food and Civil Supply Area Inspector Longkumar Ingtia Phan Kichokchi Pupen Danglok Mimi Hingnono Kangton Tekang Pwa Lamthe Aputhak Longkumar Ingtia Hinpen Lamklar Kipipon Kedam tang wosing ni pai inquiry siar ni Bokajan Food and Civil Supply Area Inspector Longkumar Ingtia Phan Kuligaung Lams Chunbang Babu Ingtia Hinpen Pherangkya Mai long kalili kalang nang akwai ke bana puthak Longkumar Ingtia bang kedam tang wosing ni phai thongke bani Pherangkya Mai Phaponsi Lamklar Kachipi Pon Kedam tang pendangana ni aprang malom Kuligaung Lem Secretary Babu Ingti pen niliphan kalili kalang nang alam kaningche pen nang karbo alam ke aho kali pusi Lamklar Chipi Pon Kumat a secretary ba kumat episode dealers pensi nili hai tangka ke anma la paklar dak hek pulu tante la bangsi meji la puthang bagbe munit phan jongta baret la pu bangke chokche hektik lo nali a hok pet nali kiba chi recovery ji pu bangke nali hala May June chiklo joni asang around 570.95 quintals asang nali guide that la so che phria joini sinangli lason personnel nang attacker ba nili phan kali li kalang nang bogot pu bangke nali chokche hektik lo la bangke Athema nili as an area officer hisab nili majo permission nang nili lemsong sang pima pipe ma godown kelang dam lai bangke nili duty lo lage Kuligaung Lem salong kedam tang akhut nili inutvet le kedam kali nili tum bang post mi hadak madu phanta chetong dam desi ke hon bang inudo alang li phansi secretary aphan kapahang dam aphan setami toilupusi Pherangkya Mai long chethan pon nali hala dak ke hona bang inut amuni do hala phana li phana pahang dam phan nili tum toy long le gali lapen nili nuwe lage dam bali tum bang pho inspector inut aru dotulang lapen ke sub inspector bang thom nili pen bang pho nil tum hada ke dam lapen ke nali phana pahang dam phike nali e post machine lipuda hemsi do pu lapen nili tum godown langi pulo godown long mane asabida nali long hemsi do pu enke nali nili to hana chi tongti pu nali direct ahok pedalam ke lapinak mati nali rason ulta pulta ke ni eta bangke la bangke litum na kroikre lapen ke departmental proceeding ateng pensil litum dam non Kuligaung Lem salong bangke Karbiang Autonomous Council hin pensitami kangsai ji aphan sai deng pon bomlo Kuligaung long ke do an sang ke long nang ji atum do antami non bangki HDP Lem salong si
sang che endam nang pupusi pherang kya mai long ning che pon legal lem sa putha ke already tunge step deng hello ne tunge report pialo report pe na file movement dolo non alada council authority pe na already bangalo isi ke bangke lalo non legal lems ke non pena pen bangke la ke already beneficiaries doan avian sa tame HDP lem sa tek lo hala HDP lem sa sila tumangke sang endam nang po bam muladak dungarai pensi ronji pustame awar sai bang belek bang se thik itu ko Bokajan pen Anantirang, Karbi Anglong Live. West Karbi Anglong District ke parlo Lakhai si Dwaramla constituency ke parlo Bhoksong Pathak Lamalong Auditorium Hall along BJP Asong pen kache toydun Bhoksong Lems Cooperative Society along ke haidun atum aphan Dwaramla BJP Mondol atum karcho jame ke dengpon Bangso karcho amailong Aluhiaman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Prabhachandra Taro kache tongdun along Dwaramla constituency BJP Mondal Committee amai Phukor Singh be VDC chairman Gojen Kropen ke chenglok ke ongdong ke theki ding la pen BJP asong along claim rapet dam rapet atum chetong du renti Bangso karcho pona mai long EM taro hin pen sitami kilika che patelong ke haiduna tuma phan an sitami mesen pen bangso lem salong ke claim ke dam ponchi aphan than pare pon Bangso mai la ke jesmet Abangki lem salong kilika cepati dun bangkri photum sitami ke haidun eda joksi ningarong kachipi. Tasi ke bangjilangan ni sitami songanong anso se ke claim dun jia phansi siding konbom nang helang pusi EM taro sangkopen ning Jepon. Bangke Bhoksong Cooperative Lem Society etum create ko asiddu la create for sitami lang tum cepahai etum lo la nile tum party hoi kado hoi kecerap dun job la so ningang sampai nama party alidar worker tumar kecehang anasan supruinang kumat alang tum bang pohutan arcu lo party worker tumpan lan sose kuru bang tu alang tumpan bajir lo tema mutrang sami party pan ke respect seroi nai lahai respect hek lo bulu tada mana pe jipi hek lo bulu mutrang sami asal kam ini kami turun pon bopo sendiri Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Tangte pini Karbi Prime Time berta ke lapan si kang ton paniklo.